Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum uas Tub Lauj Xeeb tau sawv kev tawm hauv lub zos Hmoob ntawd mus uas yog yuav los mus rau ntawm lub zos Tiaj Xyoob Qeeg uas los mus rau ntawm Tub Lauj Xeeb lub zos. Yog li no thaum no Tub Lauj Xeeb twb los los mus, ces Tub Lauj Xeeb txawm mus kiag tau ib tav su kev. Thaum no Tub Lauj Xeeb kuj hnov tshaib plab lawm thiab, tiam sis ua ntej thaum uas Tub Lauj Xeeb yuav los mas lawv twb tau ntim mov rau Tub Lauj Xeeb los lawm. Yog li ntawd thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li txawm tau thau cov kwv tij ntawd cov mov los noj. Yog li ntawd thaum Tub Lauj Xeeb tau noj mov tag nyob rau ntawm thaj chaw ntawd ces Tub Lauj Xeeb thiaj li txawm tau sawv kev ntawd mus lawm. Yog li ntawd thaum Tub Lauj Xeeb twb mus mus tau ib hnub ke thawj tsam li ntawm 5 teev tsaus ntuj ntawd lawm, ua cas Tub Lauj Xeeb mus zus ces nws txawm paub tej teb chaws zuj zus. Yog li ntawd thaum no Tub Lauj Xeeb mus mus ces txawm tawm plaws rau lawv lub zos. Yog li no thaum no kuj ua rau Tub Lauj Xeeb zoo siab kawg nkaus li thiab, thiab Tub Lauj Xeeb thiaj li xav hais tias rov qab los mus txog ntawm yus lub zos lawm tiag tiag. Yog li no thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li txawm tau mus rau hauv zos, tiam sis ua cas pom nws cov neeg nyob rau lub zos ho mas ntsiag to xwb. Yog li ntawd thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li ntsia ntsia pem ntsia nrad los ua cas lawv tsis khwv noj khwv haus zoo li txheej puag thaum ub lawm, thiab lawv tej qaib npua tej los ua cas txawm tsis hnov tsauj tsis hnov quaj li ub li no kiag lawm. Yog li thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li txawm ncaj nraim los mus rau pem lawv lub tsev. Thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li los mus mas ua cas cov niam txiv kwv tij neej tsa mas zoo li tham lus me me rau hauv tsev hauv kaw qhov rooj nti lawm xwb. Yog li no thaum no Tub Lauj Xeeb yeej paub hais tias yuav tsum yog muaj xwm dab tsi lawm. Yog li ntawd Tub Lauj Xeeb thiaj li ceev nrooj los rau pem lawv lub tsev pem no. Yog li ntawd thaum Tub Lauj Xeeb los txog kiag rau ntawm lub tsev pem no, ua cas Tub Lauj Xeeb txawm los thawb kiag lub qhov rooj, ua cas pom Tub Lauj Xeeb txiv thiab nws niam nrog rau nws tus poj niam mas lawv nyob ntshoo ntsho xwb. Yog li no thaum uas lawv pom kiag tias yog Tub Lauj Xeeb los txog ntua mas ua rau lawv zoo siab tshaj plaws li. Yog li no thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li txawm tau noog lawv hais tias yog muaj txiv txheej dab tsi es ua cas cov niam txiv pej xeem nyob rau lub zos hauv nrog rau nws niam thiab nws txiv lawv es yuav nyob ntshoo ntsho yam uas tsis muaj suab luag zoo li yav tag los lawm. Yog li no thaum no Tub Lauj Xeeb txiv thiaj li piav ib puas tsav yam rau Tub Lauj Xeeb hais tias, me tub, koj mus tau li ib lub hlis xwb ces nws txawm tau muaj ib co neeg phem tuaj caij tsuj nyob rau peb lub zos no. Yog li ntawd tus thawj coj neeg phem mas nws lub npe hu ua Yaj Pov no. Yog li ntawd tus Yaj Pov no mas nws yog hom neeg uas muaj li ntawm 40 tawm xyoo nyob ntawd lawm. Yog li ntawd tus Yaj Pov no mas nws yog ib tug muaj txuj siab tshaj plaws li. Yog li ntawd nws coj tau ib pab neeg coob coob tas zog txawm tuaj sau se nyob rau peb lub zos no. Zoo qhov uas peb kuj muaj nyiaj me ntsis es peb muab rau lawv es peb cov niam tub thiaj li tsis raug lawv tua, es peb thiaj li pom koj. Lawv twb tua peb ob peb leej neeg tuag lawm thiab. Yog li ntawd ua rau peb chim siab thiab tu siab kawg nkaus thiab, thiab peb thiaj li xav hais tias yog muaj ib hnub koj los txog ces cov niag ntsej muag ntawd yuav tsum tuag tag xwb. Yog li no thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li tau hnov qhov txwv txheej no mas ua rau nws tu siab thiab nws chim siab kawg nkaus li. Yog li ntawd Tub Lauj Xeeb thiaj li txawm noog txiv hais tias, es zoo li Yaj Pov lawv pab pawg ntawd thaum twg lawv mam li rov qab tuaj nyob rau ntawm peb lub zos no? Yog li ntawd thaum no Tub Lauj Xeeb txiv thiaj li piav rau Tub Lauj Xeeb hais tias, Yaj Pov lawv mas lawv mus li peb hnub tej mas lawv rov qab tuaj, tiam sis lawv twb mus tau ob hnub lawm. Yog li ntawd tag kis xwb ces tej zaum yuav yog hnub uas lawv tuaj lawm. Yog li ntawd me tub koj yuav tsum tau npaj dag npaj zog es npaj los mus tawm tsam Yaj Pov lawv, seb koj ho puas muaj yeej es kom peb rov qab nyob noj haus qhuav ntxhias zoo li qhov qub es peb thiaj li yuav tsis muaj kev nyuaj siab mus txuas ntxiv lawm. Yog li no thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li chim siab heev li thiaj li yeej yuav tsum muaj lub tswv yim tias yuav tsum tua kom tau niag Yaj Pov no pov tseg xwb. Thiab nws ho xav sim seb Yaj Pov cov txuj ho yuav mus heev npaum li cas, Yaj Pov thiaj li muaj cuab kav tuaj mus nyob rau nws lub zos, es tuaj mus kav nws lub zos. Yog li ntawd thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li txawm tau npaj dag npaj zog khov kho thiab noj mov tsau npo yam uas yeej tsis nco qab tshaib plab zoo li yav tag kiag lawm. Thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li los thuj rom nws cov khawv koob, mas nws txheev txhawb nws cov khawv koob kom nws muaj zog rov qab tuaj. Yog li no thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li txawm txheev khawv koob ib tag hmo ces Tub Lauj Xeeb thiaj li txawm tau mus pw lawm. Yog li ntawd thaum no Tub Lauj Xeeb los mus pw mas ua rau nws nkees tas zog li. Yog li ntawd thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li txawm tau mus pw, ces Tub Lauj Xeeb thiaj li txawm tau xav hais tias yuav tsum muaj ib hnub ces Yaj Pov lawv yuav tsum tuaj nyob rau peb lub zos no xwb. Yog li ntawd thaum uas lawv tuaj txog rau peb lub zos no mas kuv yuav muab lawv tua pov tseg kom tag, thiab kuv yuav tsis pub cov neeg phem zoo li no nyob rau peb lub zos no txuas ntxiv lawm, thiab yuav tsis pub ua phem rau cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau ib cheeb tsam ze nyob rau cov zos ob cag peb txhais no mus ntxiv lawm. Yog li ntawd thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li txawm tau mus pw nyob rau hmo ntawd. Yog li ntawd tag kis pom kev txoog xwb, ua cas txawm hnov suab nees mas hais nrov hawm tim roob tuaj xwb. Thaum no Tub Lauj Xeeb twb paub kiag tias yuav tsum yog Yaj Pov lawv tuaj lawm, thiab ua ntej ntawd mas ua rau Tub Lauj Xeeb tus mlom toob daj mas kub lug thiab ua rau nws mas tawm ib niag ce hws nkaus. Yog li no thaum no nws twb txhais tau hais tias yuav tsum yog muaj teeb meem tshwm sim nyob rau hnub no sai sai lawm. Yog li ntawd thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li txawm tawm plaws nraum zoov suav ntxiv tes tsuag tsuag, ua cas hnub ntawd los kuj yog ib hnub uas tsis muaj teeb meem loj thiab. Yog li no thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li txawm tau ev hlo nws rab ntaj thiab tu nws tej khoom txhij txhij. Tub Lauj Xeeb thiaj li txawm tau mus nyob kiag rau pem ncauj ke tos ntag. Yog li ntawd thaum uas Yaj Pov lawv caij nees nroo ntws tuaj, thaum no Tub Lauj Xeeb ntsia kiag ua cas tawm tib tug txiv neej yawg ntoo ib lub kaus mom lev caij ib tug nees tuaj lawm. Yog li ntawd thaum no tus Yaj Pov nyob pem ntsia tuaj nram no ua cas txawm pom ib tug tub hluas ntoo rawv ib lub kaus mom lev es rawv ib rab ntaj, thiab ntxiv tias tus tub hluas ntawd yuav muaj zog khov kho xwb, thiab tus tub hluas ntawd mas loj heev li. Yog li no thaum no Yaj Pov lawv thiaj li caij nees tuaj nroo ntws tuaj txog ntua rau ntawm tus tub hluas ntawd. Thaum no Yaj Pov thiaj li hais kiag rau tus tub hluas ntawd hais tias, tus tub hluas, yog koj yog leej twg ua li cas koj thiaj li yuav muaj cuab kav los thaiv kuv txoj hau kev? Yog hais tias koj tsis xav tuag ces cia li khiav kom deb tawm ntawm thaj chaw no mus, kuv thiaj li yuav tseg koj txoj sia. Thaum no tus tub hluas ntawd thiaj li hais kiag rau Yaj Pov hais tias, koj yog ib tug neeg phem noj nyuj haus txias. Hnub no kuv yuav tsum tua kom tau koj pov tseg, tsis pub koj ua phem rau kuv cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau lub zos no lawm. Yog li ntawd thaum no Yaj Pov thiaj li hais kiag rau tus tub hluas ntawd hais tias, yog li ntawd koj lub npe hu li. Thaum no tus tub hluas ntawd thiaj li teb kiag thiab hais rau Yaj Pov hais tias, kuv lub npe ces nws txawm hu ua Tub Lauj Xeeb no. Lub sij hawm caij nyoog thaum uas Yaj Pov hnov tias yog Tub Lauj Xeeb ua rau nws ceeb ib plhaw saum nws tus nees. Yog li no thaum no Yaj Pov thiaj li hais kiag rau Tub Lauj Xeeb hais tias, Ua, koj ces txawm yog Tub Lauj Xeeb ntag los? Yog koj yog Tub Lauj Xeeb lawm nws kuj zoo heev li. Kuv yuav tsum tua kom tau koj pov tseg nyob rau hnub no. Yog kuv tua tsis tau koj ces kuv txoj kev nrhiav noj nrhiav haus yuav tsis yooj yim rau kuv kiag li. Yog li no thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li hais kiag rau Yaj Pov hais tias, yog kuv tua tsis tau koj nyob li hnub no ces kuv yeej tsis tsim nyog yog peb Hmoob ib tug cawm seej uas yuav los mus pab peb cov Hmoob li. Yog li no thaum no Yaj Pov thiaj li txhib kiag nws cov tub txib kom tuaj mus tua Tub Lauj Xeeb. Yog li ntawd lub sij hawm caij nyoog ntawd Tub Lauj Xeeb thiaj li rho hlo nws rab ntaj los txheev tsuj tsuag ib zaj khawv koob. Thooj txhia lub sij hawm ntawd cov tub hluas Hmoob ntawd dhia pem los, thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li rho hlo nws rab ntaj nyob nram no los mus nrog cov tub hluas Hmoob ntawd sib tua nthawv nthav tib pliag ua rau cov tub hluas Hmoob ntawd tuag pawg lug xwb, yeej tsis tshuav ib tug kiag li lawm. Yog li ntawd thaum no tus Yaj Pov no mas nws muaj ob tug thwj tim mas nws qhia khawv koob rau mas yeej txawj khawv koob heev li. Yog li no thaum no Yaj Pov thiaj li txhib kiag nws ob tug tub txib ntawd. Yog li lub sij hawm caij nyoog ntawd ob tug tub txib ntawd thiaj li plhaw ib leeg ib sab saum nkawd ob tug nees los nrog Tub Lauj Xeeb sib tua. Yog li ntawd thaum uas nkawd los nrog Tub Lauj Xeeb sib tua mas nkawd kuj muaj txuj kawg nkaus li thiab. Nkawd kuj tua raug Tub Lauj Xeeb me ntsis tiam sis ua cas tawm txim liab vog xwb. Thaum no mas ua rau nkawd mus yoob tag li. Yog li ntawd lawv sib tua nthawv nthav ntawd Tub Lauj Xeeb tau muab Yaj Pov ob tug tub txib ntawd tes txiav tu tag. Yog li ntawd thaum no Tub Tub Lauj Xeeb thiaj li tib ncaws tus pem tib ncaws tus nrad ua rau ob tug tub txib ntawd cia li pw vau nrov ti toog rau ntawm teb xwb. Yog li ntawd thaum uas Yaj Pov pom tias nws cov tub txib tau tuag tag ua rau Yaj Pov chim siab heev li. Yaj Pov thiaj li dhia ib sab saum nws tus nees los, lawv nrog Tub Lauj Xeeb sib tua. Thooj txhij lub sij hawm ntawd Yaj Pov rho hlo rab ntaj dhia tib sab txij tus tsev. Tub Lauj Xeeb thiaj li rho hlo rab ntaj dhia ib sab txij tus tsev thiab. Ob niag thiaj li rho hlo ob niag ob rab ntaj los sib txiav saum nruab ntug mas ua rau nrov nrib reeb no xwb. Yog li ntawd thaum no Tub Lauj Xeeb dhau plaws rau pem, Yaj Pov thiaj li dhau plaws rau nrad. Yog li ntawd nkawd sib tua nthawv nthav ntawd, Yaj Pov los kuj yog ib tug khoom kawg nkaus li thiab. Yog li thaum no Tub Lauj Xeeb txawm yuav ua cas los Yaj Pov yeej tsis raug mob li thiab yeej tsis to qhov twg li. Yog li ntawd thaum no Yaj Pov thiaj li txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob foob kiag rau nws rab ntaj tib ntag tod tuaj, teg Tub Lauj Xeeb xub pwg ua rau to kiag ib kab ntag. Thaum no ua rau Tub Lauj Xeeb kuj xav tsis thoob thiab, Tub Lauj Xeeb thiaj li xav hais tias, yog vim li cas kuv thiaj li zoo li no lawm. Yog li lub sij hawm caij nyoog ntawd Tub Lauj Xeeb thiaj li txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tib ntag ua rau Yaj Pov los, Yaj Pov nyob Yaj Pov li qub xwb yeej tsis ua li cas li. Yog li ntawd lub sij hawm caij nyoog ntawd Tub Lauj Xeeb thiaj li hais kiag rau Yaj Pov hais tias, Ub, koj kuj yog ib tug khoom kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd koj sim ho zam seb puas dhau kuv qhov no. Thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li rav dheev txog tus txiv hauj sam zaj khawv koob uas txheev rau ntaj kom ntaj txiav to cov neeg khoom. Yog li ntawd thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li txheev tsuag txiv hauj sam ntawd zaj khawv koob tag nrho, tshua kiag peb pas khawv koob rau Tub Lauj Xeeb rab ntaj tag nrho thiab muab twb nkaus rau ntawm Tub Lauj Xeeb sab caj npab tib suam mas ua rau ntshav lo rab ntaj mas nroo ntws xwb. Yog li lub sij hawm caij nyoog ntawd Tub Lauj Xeeb pom tau hais tias nws rab ntaj muaj hwj chim lawm, Tub Lauj Xeeb thiaj li ya tib plhaw tom no mus tib ntag, ua rau Yaj Pov xav ntshe zoo qhov qub no, ua cas tib ntag Yaj Pov lub hauv siab cia li ntuag rhe ib kab ua rau Yaj Pov yoob tag li thiab. Yog li ntawd lub sij hawm caij nyoog ntawd Tub Lauj Xeeb thiaj li ib leeg ntaj tod los tib ntag ua rau Yaj Pov rab ntaj cia li ram raws ob yam thiab poob nrov nreeb rau av. Yog li ntawd lub sij hawm caij nyoog ntawd ua rau Yaj Pov chim siab ceev ceev. Yog li ntawd Tub Lauj Xeeb thiaj li nqus zog nws lub nrig ntaus tib teg tom no tuaj mus teg Yaj Pov ua rau Pov rheev ib dav deb rau ntawm puag tod lawm. Yog li ntawd thaum no Yaj Pov thiaj li tso plhuav tib tug twm ciab tod tuaj. Thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li nyob tom no nqus zog nws lub nrig ntaus tib teg tom no mus teg tus twm ciab tod ua nws mas tawg nrov poog xwb. Yog li ntawd lub sij hawm caij nyoog ntawd Tub Lauj Xeeb thiaj li dhia tib sab tom no mus rho hlo nws rab ntaj tib ntag Yaj Pov ua rau Yaj Pov cia li vau nrov toog rau ntawd lawm, ua rau Yaj Pov phoj phoj Yaj Pov cia li sawv tsees thiab. Lub sij hawm ntawd Yaj Pov thiaj li tib ntag Tub Lauj Xeeb ua rau nws rov qab to kiag ib kab rau nws sab xub pwg lawm thiab. Yog li ntawd lub sij hawm caij nyoog ntawd Yaj Pov thiaj li tib tsaug taw rau Tub Lauj Xeeb ua rau nws vau nrov toog li peb dag deb rau ntawm puag tod. Lub sij hawm caij nyoog ntawd Tub Lauj Xeeb twb tsis tau sawv laib, Yaj Pov twb tib nrig khawv koob tom no tuaj mus teg Tub Lauj Xeeb ua nws ya li plaub dag deb rau ntawm puag tod ua rau Tub Lauj Xeeb txhos caug ntua, ntuav kiag tau ob peb khawv ntshav ua rau Tub Lauj Xeeb sab kawg nkaus thiab. Yog li ntawd lub sij hawm caij nyoog ntawd Tub Lauj Xeeb thiaj li txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob txia ntshis ua ib raj tsov loj tshaj plaws li, Tub Lauj Xeeb thiaj li tib plhaw tom no mus. Lub sij hawm ntawd mas tus Yaj Pov no nws tsis txawj khawv koob tsov ces nws nyob tod xwb. Yog li ntawd thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li tib plhaw tom no mus mus yos Yaj Pov, muab Yaj Pov tees nkaus rau hauv qab muab xov ob peb teg ua rau Yaj Pov hlab pas tej mas tu tag ua rau Yaj Pov lub caj dab cia li yuav tag lawm. Yog li thaum no Yaj Pov cia li tau tuag nyob li thaum ntawd lawm. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nyob li ntu no los ces kuv muab tham los xaus ntseg li no, peb mam li soj qab mloog nyob li tus ntej no txuas ntxiv. Yog li ntawd ua tsaug ntau.